Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Balligi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay nga ipilitmo a kinadoktor ti alaen ti anakta? Saan kadi nga imbagana a marigatan, ta mabayag unay no kinadoktor ti alaenna a kurso? Saan a ti kayatna ti masurot. Ti kayatko, ta ammok ti pagsayaatanna. Pagsayaatanna kadi dayta, ket sumkad met iti riknana. Managsaksakit ti anakta. No maisanton a doktor, maagasanna ti bagbagina, ta doktor ket ngarud. Ngem adu pay a tawen ti aglabas, sakbay nga agbalin a naan-anay a doktor. Apay aya a kontraem a kanayon ti kayatko? Dinak kadi bibiangan? Apay no sikan ti mapan ag-enroll iti kinadoktor? Apay nga ipilitmo idiay anakta? Mangluklukoka kadi? Manonto ngayen ti tawenko no malpasko dayta a kurso? Ibagbagak laeng ti pudno. Sika ti agragut iti kinadoktor. Di rumbeng a sika ngarud ti ag-enroll. Barok, apay nga aglaladutka? Saan kadi nga adda klasem ita? Wen, yaya. No pampanunotek ti kinabayag ti ibagbaga ni Mama a kinadoktor, kasla saankon a mauray. Ania ti kayatmo a sawen iti saanmo a mauray? Marigatanak, yaya. Mano pay ngamin a tawen, sakbay a makaturposak. Mangalaak la koman iti ababa a kurso. Saan a bali koma a no nasalun-atka. Anemicka la ngaruden. Nakapsut pay ti pusom. Makauma pay ti kanayon nga agtumar iti agas. Anusam, Barok. Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Ala, inumemon ti gatasmo tapno adda karga ta tianmo. Mama, apay nga ipilitmo a kinadoktor ti alaek a kurso? Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak la unay no agbalinka a doktor. Mabigbigbigto ti pamiliatayo gapu kenka no maysakan a doktor. Ngem marigatanak, Mama. Ammom met, saanak a nasalun-at. Kasta laeng ti atapmo. Kumpletoka iti agas ken vitamins. Kabaelam dayta, iho. Ikagumaak, Mama. Ngem no mabalin, saan koma a kinadoktor ti alaek. Dinak koma paayen, ta dayta ti pakaragsakak, iho. Napan kadi ni Dennis idiay pagadalan? Wen, madam. Ngem maasianak la unay kenkuana. Kaasi met. Aglaladut a napan idiay pagadalan. Apay koma nga aglaladut? Inggarawna kadi manen ti rasonna a mabayag ti kinadoktor? Amangan ngamin no saan a kabaelan ti bagina, madam. Adda ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas ken vitamins ti anakko. Tulongannak ketdi a mangallukoy kenkuana tapno kayatna ti agdoktor. Mayat nga agpayso ti kinadoktor no nasalun-at ti maseknan. Ngem no kas ken ni Sir Dennis, ay, kaasi met, madam. Ay, saan a kaasi, ta nangato a profesion ti kinadoktor. Kabaelanna, ta nalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpayso. Ngem adda pagpatinggaan ti salun-at, madam. Saanka man a nalalaing ngem siak ta yayanaka laeng ni Dennis. Siak ti inana. Medyo naladawka ita, Dennis. Imbag ta awan pay professor. Ammo met ketdi ni Sir ti kasasaadko. No maladawak man, maawatanna. Nakasaritam kadin ni Sir maipapan iti kasasaadmo? Wen, nagranakami idi naminsan idiay kantin. Nadlawna ngamin a napusiawak. Isu nga imbagak. Mannakaawat met ketdi ni Sir. Nasingpet. Ay, kasta koma amin a tao, Suset. Mannakaawat. O, saanka nga agliday dita? Cheer up! Madadael laeng ti mood mo no agledayka. Agyamanak iti kinasingpetmo a gayyem, Suset. Addaka a kanayon no kasapulak ti kasarsarita. Adda ita ni sir. Umunagen. Nagtaer man diay katugawmo itay idiay room. Boyfriendmo kadi? Gayyemko, ngem saanko a boyfriend. Agpadakami nga adal ti adda iti panunotna. Saan ket a maki-boyfriend. Arayko. Nagsakit metten a denggen. Apay, gapu ta adda boyfriend, mabaybay-an ti panagadal? Depende met ketdi idiay tao. Dumtengto dayta a panawen. Ta saanak met a maawanan iti lalaki. Arayko manen, nagtadem ket ta dilamon, friend. Apay, nasairka kadi? Sorry, ngem ibagbagak laeng met ti pudno. Panagkitak ngamin idiay gayyemmo, ket adda bakbaklana. Pagkunaam met nga adda bakbaklana? Saan met nga gunggunay a bakla? Saan ketdin. Diak pay makita a makirinnabak kadagiti babbai. Sikansa laeng ti kasinningedna a babai. Ibagata laeng a nasingpetak ngamin. Ah? Ay sus! Nagsao ti nasingpet. Apay, siak, saanak a nasingpet? Kumusta ngay ti nagmalemmo idiay pagadalan, Barok? Saanka kadi manen a nagulaw? Saan met, Yaya. Mayat ti nagmalemko. Nasayaat ngarud no kasta, Barok. Sige, ta itimplaanka iti gatasmo. Naruamakon iti gatas a kanayonmo a timplaen. Ubingak pay, kanayonnak nga itimplaan. Kasano? Agsangitka met ngamin idi no awan gatasmo. Ah? Ngem saanakon nga agsangit ita. Uray saanka nga agsangit, pakaragsakak a mangtimpla latta iti gatasmo. Agyamanak ta nasingpetka kaniak, Yaya. Mariknak ti panangipategmo kaniak. Uray aw-awirnak laeng. Agingga ita, aw-awirka pay laeng. Siak pay laeng ti mangluto iti kanem. Manglaba kadagiti pagan-anaymo, ken mangdalus iti siledmo. Isu a kaykayatka, Yaya. Oh, agmaymaysaka met ita ditoy library, Suset. Ayan ni Dennis? Diak ammo. Saankami met a nagkuyog nga immay ditoy library. Amangan no saan pay a simmangpet. Apay kadi? Panagkitak ket bakla diay gayyemmo. Pagbalinak a lalaki. Ania ti kayatmo a sawen? Estudianteka kadi wenno saan? Rumbeng kadi pay a damagem no estudianteak wenno saan? Ammomon ti sungbat ti saludsodmo. Apay ngarud a ni Dennis ti in-intunarem? No ammom la koma no kasano ti kinaliday ti biagna, maasika. Apay koma a naliday a kunam? Saan kadi a baknangda? Saan laeng a ti kinabaknang ti pagragsakan ti tao, ania? Ay na, ditaka a nagkamali, friend. Awan serbi ti biag no awan pulos kuartam. Saan met nga amin a baknang ket naragsak. Kas koma no adda nadagsen a sakitna. Ngem no awan kuartana, awan pagpaagasna. Laglagipem dayta, friend. Bagbagaam met ni Soledad nga anakta. Kanayon nga idiay Madiongan ti ayanna. Kanayonko a bagbagaan, ngem awan denggenna. Di ket agbain iti asawana, a. Gapu ta naanus ti asawana, aglaplapesen. Uray sika, bagbagaam met no makitam. Nakitak a madama manen ti kiwarda iti piesa ti mahjong idiay balay da Marta. Idi inan-awak iti ipapannak koma iti mahjongan, dinak intaltalek. Kasla awan nangngegna. Ala, mapanko man kasarita idiay balayda. Di la mabain iti asawana. Nakaumayka met, Lolo. Agmanoak. Bendisionannaka koma ti Apo. Ayan kadi ni Mamam, Barok? Diak ammo, Lolo. Pimmanaw met kalpasan ti pangaldaw. Kasta kadi. Ket Kumusta metten ti marikriknam? Medyo mayat met, Lolo. Saan a liwayan ni Yaya ti mangipalagip iti agasko. Rumbeng a saanmo a liwayan ti agtumar iti agasmo. Wen, Lolo. Ania kadi ti ibagam ken ni Mama? Adda la pagsaritaanmi, ngem awan met a kunam. Ala, agsubliakto laengen no addanton ni Mamam. Naimbag met ta nasabatka, Soledad. Imbag kunam ngem masuronkan sa met, Papa. Naggapuam, idiay kadi manen madiongan? Ania koma ti dakesna no idiay madiongan, Papa? Saanko met a dadawaten kadakayo ti pagmadmadiongko. Sao kadi ti manakem a babai dayta? Kanayon la ketdin nga idiay madiongan ti ayuyangmo. Ania ngarud ti kayatyo? Agbakbaketak idiay uneg ti balaymi? Saan a nasayaat ti madiong, ta sugal dayta. Saan met a milion ti pagtaytayami kadagiti kakaduak. Dibersion laeng met. Pagpalabasanmi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras a saan a sugal. Hi, Dennis. Kaklaseka itay iti psychology. Am-ammonak kadi? Ha? Nakitaka nga agpayso idiay classroom itay. Ita laeng a nagkaklaseta. Transfereeak ngamin. Gayyemko ni Suset. Uray saanmo a damagen ti naganko, ibagak. Siak ni Cathy. Ah, Cathy gayam. Uray saankon nga ibaga ti naganko, ta inawagannak met itayen. Mabalin kadi nga ibilangnak a kas maysa kadagiti gagayyemmo? Amin a tao a kayatna ti makigayyem kaniak, kayatko metten. Kasta kadi? Kastaak met. Kayatko a gayyem amin a tao no la ket nasayaatda kaniak. Napanka kadin idiay balay da Dennis? Wen, no agkasangay ket awisennak. Mapanak met no awan mairana a papanak. Kaano kadi ti kasangayna? Awisennakto koma a ta mapanta met. Nabiit pay a nagkasangay. Mabayagto manen a. Kasta kadi, a? Kayatko a makita ti balayda. Apay kadi nga interesadoka ken ni Dennis? Nataer ngamin. Ken langana ti nasingpet. Nasingpet nga agpayso ni Dennis. Naliday laeng ti biagna. Namin-anon a nangngegko kenka dayta imbagam a naliday. Apay kadi? Awan ti karbengak a mangibaga iti sekreto ti maysa a tao. Urayem no ibagana kenka. Saanmo koma a damagen. Nakasaritam kadin ti anakta? Nakasaritak, ngem talaga a natangken ti ulona. Saanna kano met a dawdawaten kaniak ti pagmadmadiongna. Madi ti panagrasrasonna. Napateg kenkuana ti pannakimadiongna. Kaano ngata nga agnakem? Inton maabak ngata iti dakkel? Kaduan a mannugal. No maabak, ad-addaenna latta ti agsugal ta bareng makasubbot. Banag a kammali. Awan pay nakitak a bimmaknang gapu iti sugal. Ken ad-adda ketdi a mailumlom iti bisio a saan a nasayaat. Ayan ni Mami? Saanko nga ammo, Barok. Adda kadi masapulmo kenkuana? Diak ngamin nakita, manipud simmangpetak. Awan met sabali a papapananna no saan nga idiay kunana a dibersionna, Barok. Kanayon kadi a mapmapan idiay madiongan? Ha? Ay, diak man ammo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta idiay ospital, Barok. Yaya, kanayon kadi ni Mama idiay madiongan? Ay, diak man ammo, Barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan idiay ospital, Barok. Wen, Yaya. Maulawak a talaga. Agkapsutak pay. Ay, sige. Kumpetka kaniak. Mangalaak iti taksi a paglugananta. Ay, no adda koma ni Papam, Isun ti mangitulod kadata. Sige man ngarud, Yaya. Sige, rummuartan. Isanggirmo lattan iti lugan, ta awagak ni Mamam. Wen, Yaya. Iturogko pay. Ay, unayen. Saan met a makontak ni Mamam. Sige, ta awagak ni Papam. Hello, sir. Agturongkami ken ni Sir Dennis idiay ospital. Ania? Kaduayo kadi ni Soledad? Ay, saan, sir. Saanko a makontak ti cellphone-na. Isu a dakayon ti inawagak. O sige. Umayak a dagus dita ospital. Awagak diay doktorna. Agkikitatayo idiay. Wen, sir. Bye. Impanda kadin iti private room-na? Wen, sir. Madama a tamtamingenda. Inyunegda ti dextrose kas kada oxygen-na iti siledna. Wah, sigurado a bimmaba manen ti hemoglobin-na. Kas iti sigud. Nalabit a kasta, sir. Maulaw ken agkaling-etan itay. Ay, kaasi met ni Sir Dennis. Imbag la ketdin ta adda gayyemko a doktor ditoy ospital. Maysa laeng nga awagko kenkuana. Nakasaganan ti papananna a siled. Wen ngarud a, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni sir iti dara. Addan binilin ti doktor maipapan iti dayta a banag. Awan gayam. Ayan kadi ni Soledad? Dina met imbaga ti papananna, sir. Oh, agyamanak unay kenka, Yaya. Kasanon no awanka? Hello. Asino daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamagko nga adda ni Sir Dennis ditoy ospital. Ha? Adda iti ospital ti apokok? Wen, ma'am. Agulaw ngamin a kas iti sigud. Ay, umayak met dita. Ngem sumitngeten. Pakibagayonto koma ken ni Madam Soledad a diak makontak ti cellphone-na. Kayatmo a sawen, sika ti nangipan ken ni Dennis dita? Wen, ma'am. Duakami laeng idiay balay idi agkapsut ni Sir Dennis. Isu nga inyegko a dagus ditoy ospital. Ket ti inana, sadino ti ayanna? Ay, diak ammo, ma'am. Sige, impadamagko laeng ti kaadda ni Sir Dennis ditoy ospital. Sige, balasangko. Agyamanak unay iti panangipakaammo. Simmangpetka met laengen, sika a mannugal. Ha? Apay a makapungtotkayo? Ken apay a nasipnget ti balay? Agingga ita, dimo pay ammo ti napasamak iti anakmo. Adda idiay ospital. Idinto ta addaka idiay madiongan. Ha? Ket ni Maria, nakaluto kadin? Kasano a nakaluto? Ket isu ngarud ti nangipan iti anakmo idiay ospital. Imbes a sika koma nga inana. Ngem ayanmo idi kasapulannaka ti anakmo? Ala, mapantayon idiay ospital, Mama. Agawam! Ay, mangdagastanto laengen iti ipa-take out ta makan, ta sigurado a mabisin dagiti adda idiay ospital. Uray siak, mabisinak metten. Ngem, ay, naabak gayam ti iggemko a kuarta. Ti kuartayo laengen ti paggatangtayo iti makan. Ay, talaga a saanka mapangnamnamaan. No saanak nga immay ditoy, kasanon ti anakmo a mabisbisin idiay ospital? Nagyanka koma idiay napanam. Uray saankan a simmangsangpet. Sorry, honey. Diak ammo a kastoy ti mapasamak. Apay a saan a maawagan ti cellphone-mo? Naka-silent ngamin. Diak ammo nga umaw-awagkayo. Imbag ket ti yaya ni Dennis, ta mapangnamnamaan ngem sika. Rumbeng laeng nga aramidenna ti pagrebbenganna, ta tangtangdanak ket ngarud. Ket sika, ar-aramidem kadi met ti pagrebbengam kas ina? Huston, saantayo a nagayatan ti napasamak. Ti nasken ita, ket sumaysayaaten ti kasasaad ti anakta. Agyamanka ta kasta, ta no saan, diak ammo ti sawak. Adda chat kaniak ti yaya ni Dennis. Adda kano idiay ospital ni Dennis. Ha? Apay kano? Ania ti napasamak kenkuana? Kimmaro kano ti sigud a sakitna. Mapanak idiay ospital kalpasan ti klase. Saanak a nairuam a mapmapan iti ospital. Amangan no maakaranak idiay. Puro sakit ti adda idiay ospital. Nakapsut ti resistensia ti tao a nalaka a maakaran. Dimo kuna a napigsa ti resistensia ti bagim. Pribado ti siled ni Dennis idiay ospital. Sa maysa, saan a makaakar ti sakit ni Dennis. Talaga nga adu ti ammom maipapan ken ni Dennis, ha? Nabayagkamin nga aggayyem. Ti napudno a gayyem, uray ania ti mapasamak, aggayyemto latta. Kumustan ti apokota, baket? Pimmipia metten. Ngem, kasano diay kuna ti doktor nga adda posibilidadna a leukemia kano? Sapay koma ta saan. Ubing pay unay ti apokota a maaddaan iti kasta a sakit. Ay, maymaysa pay met ngarud nga anak. Ni Apo Dios ti makaammon kenkuana. Sapay koma ta denggen ti Dios ti kararagtayo a maimbagan koma met ni Dennis. Wen, baket. Ni Apo Dios ti talgedtayo, ti namnama ken amintayo. Kumustakan, Dennis? Agpaimbagka, tapno saan unay nga adu ti langanmo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Dayta man ti kayatko kenka. Napigsa ti pakinakemmo. Kasapulan, saan kadi? Diak met ipalubos a maidalitak. Rumbeng laeng, ta diak kayat ti agsangit. Agsangitka ngata? No adda madi a mapasamak kaniak? Nambarak koma ti agsangit. Apay, maisublik ti pasamak no agsangitak? Ammom ngay, no matedtedan iti lua ket maagasan. Nabileg a lua no kasta. Ania dayta? Agua bendita? Imbaga ti doktor a mabalinkan nga agawid, iho. Adun ti langanmo idiay pagadalan. Aginanaak pay koma. Sakbay a sumrekak manen. Wen a. Ngem inton kabaelamon, mapanka met laeng, ta sayang no agsardengka. Ikagumaak, Mama. Dikay madanagan. Pilitek nga ipaay ti pagragsakam. Ti maaddaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam, saan kadi? Ay, la unay, iho. Adunto ti mangdayaw kaniak no maysakanton a doktor. Tapno saanka unay a marigatan a mapan idiay pagadalan, padasentayo ti makisao iti dean ti pagadalan ta ag-home study ka laengen. Dayta met ti napanunotko. Kayat siguro met ti dean, ta ammona ti kasasaadko. Umaykanto laengen makitest no madanon ti panagtitest. Wen koma. Saan a bale, ta kompleto met ti librok. Ditoykon balay nga ripasoen dagiti leksion. Umayakto met ag-exam idiay pagadalan. Wen a, kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti dean. Namnamaek a patganna ti kiddawko. Kaano ti umaymo? Sabado ita. Inton Lunes, ta isu ti kaadda ni Sir. Sige. Kaduaanka a mapan ken ni Dean. Nangngegko ti saritaanyo iti gayyemmo a ni Suset. Mabalin kadi ti kasdiay, barok? Depende iti dean ti pagadalan no ipalubosna, Yaya. Kabaelam kadi ti agripaso ditoy balay? Saan kadi a maymayat no sumardengka pay laeng tapno makainanaka? Masiguradok a saan nga umannugot ni Mama nga agsardengak. Dayta met ngarud kasasaadmo ti pagdanagak, barok. Kasanon no sumidir manen? No la ket addaak ditoy balay, mabalinko nga isardeng pay laeng ti agripaso, ket aginanaak. Sabagay, no idiay pagadalan, saan a mabalin nga ibagam nga aginanaka pay. Isu a maymayat no home study. Wen a, tapno maasikasoka a naimbag, Barok. Wen, yaya. Ket agyamanak iti kinasingpetmo kaniak. Immannugot kadi ti dean iti planoyo nga agmodular ni Dennis? Wen met, maawatan ni Dean ti sasaaden ni Dennis. No siak ti kasdiay, diak la ketdi maawatan ti basaek iti libro no awan mangi-explain. Nalaing ni Dennis. Umayto laengen makitest inton madanon. Kasla unfair daydiay a. Umay laeng ditoy pagadalan no test. Apalam kadi pay laeng, ket kasdiay la ngaruden ti kasasaadna? Apay pay la ngamin nga agadal no nakaro gayam ti sakitna? Dina kayat a paayen ti tarigagay ti inana. Gapu kadi iti tarigagay ti inana? Isubsobna ti bagina no dina kabaelan? Dayta ti pangkitam iti kinasingpetna nga anak. No siak, apay ketdin a tungpalek ti saanko met a pagasman? No way! Dayta ti nagdumaantayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saanka kadi a marigatan iti kasta a panagadalmo, Barok? Saan, yaya. Ta pasaray-aramatek ti computerko nga ag-research. Aginanaka met a. Saanmo unay a bannogen ti bagim. Importante ti salun-atmo. Dika agdanag, yaya. No mariknak a nabannogakon, aginanaak met. Mayat gayam ti kasta. Idi pay la koma nga inaramidmo a, tapno saanka unay a nagbambannog. Saan met ngamin a kas karina nga ipalubosda ti kastoy. Kasta kadi, kunak a no mabalin latta, basta kayat ti estudiante. Dandanin ti exam tayo. Umay kadi maki-exam ni Dennis? No la ketdi mayat ti riknana, umay daydiay. Masiguradok a saan a makapasa, ta di met immay naki-lecture. Umanay kadi diay basaen laeng ti libro? Ngem nalaing ni Dennis. Apay a kunam a saan a makapasa? Gapu ta binasana laeng ti libro. Diperensia diay adda mangiesplikar iti leksion. Sapay koma a ta makapasa ta kaasi met. An-anusana la ngaruden ti agadal nga uray adda sakitna. Ammom, nag-review-ak a naimbag. Impuyatak ti nagrepaso tapno nangato ti maalak iti exam tayo. Ita pay laeng, kablaawanka no nagrepasoka a naimbag. Kumustakan, Dennis? Kabaelam kadin ti makitest? Wen, Suset, isu nga immayak. Kalpasan ti test, agawidak met laeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyamanak, Suset. Ket good luck met. Sapay koma, ta makapasata iti test tayo. Ikararagta a. Sapay la koma ta tarabayennata ti Apo tapno saanta a mabagsak wenno matennag. Wen a. Adda itan. Umunegen ti professor a mangted iti test tayo. Agyamanak unay kenka, Suset. Good luck met. Sapay koma, ta makapasata iti test tayo. Ikararagta, Dennis. Sapay koma, ta tarabayennata ti Apo tapno saanta a mabagsak. Wen a. Ne, adda itan. Umunegen ti professor a mangted ti exam tayo. Nakitanaka ni sir. Umasidegen kenka. Adda siguro damagenna kenka. Damagenna siguro no kabaelakon ti makitest. Talaga kadi a kabaelamon? Amangan no maulawka no madama ti test tayo. Saanak met nga agkakapsut. Bimmaba la ngamin ti hemoglobinko iti kallabes. Isu a naulaw ken nagkapsutak. Kalpasan siguro ti test tayo, kurikentayo met laeng ti test paper tayo. Agsisinnukadtayo. Kunak man no nag-review ka a kunam. Wen met, urayko la impuyatan ti nag-review. Kasano met ngata ni Dennis? Innala ni sir ti papelna itay. Isu ti nangkurek. No nababa ti naalak iti test, sigurado nga uray ni Dennis, nababa met. Urayentayo pay a. Madama pay nga ikurkorek ni sir. Naudi ngamin a nangkorek, ta intedna pay ti answers, sakbay a kinorekna ti papel ni Dennis. Amangan no nagkamali ti nangkorek iti papelko. Apay a nababa ti naalak? Ibagam a, ta kitaenna a naimbag. Adda pay met idiay blackboard dagiti answers? Imbagakon, isu nga ul-ulitenna. Kunakto pay a nalaingka, Dennis. Maysa laeng ti nangatiw kenka iti maysa laeng a puntos. Naglaingka talaga. Bilibak met a. Imbag ngarud, ta saan a sayang ti panag-research ko iti computer ko. Nairana la siguro a nangato ti naalana. Saan met a naki-lecture. Mamatika kadin a nalaing ti gayyemko. Adda pay met maysa a semester nga agadaltayo. Idiayto ti pakakitaan no talaga a nalaing ni Dennis. Ikagumaak a nangatonto manen ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, la ketdi ta nasalun-atka. Amangan no ag-cum laude ka pay. Ikagumaak met ti agbalin a magna cum laude. Amangan no saan laeng a magna cum laude, no di ket summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siak ti maikadua a kangatoan, Papa. Ay na, kablaawanka, iho. Uray adda rikriknaem, ken saanka a napan idiay pagadalan, ta ditoyka ket ngarud balay a nag-review, nangato pay laeng ti naalam. Masiguradok a maysaakto met nga umuli iti entablado a mangawat iti pammadayaw. Masiguradok a cum laude kanto, iho. Saantayo pay a mangnamnama, Mama. Ta ditay ammo dagiti pasamak. Apay koma a saanak a mangnamnama? Immalakan sa met kaniak iti kinasirib. Masirib nga agkiwar iti piesa ti mahjong ti kunam a. Dika man mangdadael iti mood a laklakayan. Sige, Mama, Papa. Mapanak pay iti siledko. Diak pay ngamin nakapelles. Kalpasan a makapelleska, umaykanto idiay kusina, Barok. Nagmeriendakamin kadagiti gagayyemko idiay kantin, Yaya. Pinag-blowout-dak a di naoras. Ania? Mayat kadin ti riknam? Mayaten, Yaya. Saanakon nga agulaw. Ket agyamanak unay iti kanayonmo a panangas-asikaso kaniak, Yaya. Dayta ti trabahok, Barok. Saan kadi? Wen, ngem mariknak ti panangipategmo kaniak. Napudnoka unay nga agserbi kaniak. Anak ngaminen ti pangibilbilangak kenka, Barok. Uray siak met, Yaya. Kasla ina metten ti pangibilbilangak kenka. Sika ti nakariknaak iti pudno a pammateg. Maikagkagumaan latta met ti apokota ti agadal, uray kasdiay ti kasasaadna. Nangato kano ti naalana iti examda, uray saan a napnapan idiay pagadalan. Ta idiay balayda ket ngarud a nagadal. Self-study a kunada. Nalaing a talaga ni Dennis. Masiguradok a nasayaat ti masakbayanna gapu ta nagpursige. Saan a tubeng kenkuana ti kinaaddat sakitna. Madanaganak laeng, ta amangan no maidalit. Saan met siguro, baket. Mabalin a malabananna daydiay a sakitna. Maiparit kenkuana ti agpuyat. Ngem saan a maliklikan no kasdiay nga agripaso. Maymayat koma ngamin no saan a tay mabayag a kurso ti in-enroll-na. Koma a. Ngem ipapilit met ngamin ni Soledad ti kayatna. Natulnog ti apokota. Dina kayat nga ikkan iti pagsakitan ti nakemna ti inana. Mabalin kadi a saan nga idiay madiongan ti kanayon a papanam? Adda kadi nasayaat a masakbayam iti kamamadiongmo? Awan ti dakes nga ar-aramidek. Pagpalpalabasak laeng iti oras. Pagpalabasan kunam, ngem saan kadi nga adda kuarta nga ipuspustam no agmadiongka? Bassit laeng ti pustami kadagiti kakaduak. Bassit, ngem no maurnong, bassit kadi pay? Mano met laeng aya ti itaytayak? Saan kadi a ti bassit nga agtedtedted a danum, ket mapunnona ti drum no mabayag a nakataya? Kasta met dayta ibagbagam a bassit a pagsugsugalmo. Sika met, nagbassit kunak la ngaruden. Nasakit pay la ti nakemmo? Padasem a nabilangan ti abakmo manipud inrugim ti nakimadiong. Adda kadi nasayaat a nagun-odmo? Ita man pay a naisarugka ditoy balay. Awan met madiong ditoy. Awan pay ngamin cash-ko, Mama. Umutangak koma pay la ti kuartayo. Tapno mapanmo isugal? Saan a para sugal ti kuartak. Agawidkan no pagsugalmo ti immayam. Isublik met laeng inton malem, Mama. Ket no maabak, kasano koma a maisublim? Saanko ngarud a pagmadiong. Adda la pangaramatak. Ania koma ti pangaramatam, aber? Kua, adda la gatangek. Nakagrocery-ka metten ta kinuyogka pay. Adu pay met ti karga ti ref-yo. Ta nakitak idi napanak idiay balayyo. Apay a nakamisut ni Soledad a pimmanaw? Umutang ketdin iti pagmadiongna. Ah, saanko nga inikkan. Nasayaat ta saanmo nga inikkan. Kasla inayonam ti panagsugsugalna no inikkam. Kasano ngata a maikkatna ti panagsugalna? Ibagakto man ken ni Gary, ta saanna nga ik-ikkan iti kuarta, tapno awan pagsugalna. Diay laeng pakitiendana ti itedna. Mayat nga agpayso dayta a napanunotmo, tapno awan pagsugalna. Awan lat ammok a nasayaat a masakbayan ti mannugal a kas kenkuana. Imbag ta nadanonka ditoy balayyo, Barok. Awan kadi ni Soledad? Awan, Papa. Diak ammo no napananna. Napanuynoyan a mapan makimadmadiong, ta dimo met ngamin paritan. Pasaray-awanak ngamin ditoy balay no mapan idiay madiongan, Papa. Diay la paggatangna iti kasapulanyo ti itedmo, tapno awan pagmadiongna. Ha? Saan ngata a gumura no saanko nga ikkan iti kuartana, Papa? Immay ngamin umut-utang ken ni mamayo iti kuarta idi kalman. Ania? Apay nga umutang? Kitaem man ti libretayo no mano pay ti kargana. Kitaekto man nga agpayso, Papa. Diak met kinitkita no manon ti kargana. No diak agkammali, sika ti kunada a katulong ni Dennis. Hustoak kadi, Nana? Ha? Apay kadi, balasangko? Kasano nga ammom? Ket dika met am-ammo. Saanen a nasken a maammuam no asinoak. Damagek laeng no sigud kadi a nalaing iti pagadalan ni Dennis. Ania kadi ti makagapu ta kayatmo a maammuan? Basta nasingpet ken nalaing ti ubing nga inaywanak manipud idi. Sika kadi ti yayana idi ubing? Wen, ngem masdaawak no apay a damdamagem, balasangko. Apay kadi? Dinamagko laeng met. Kaadalak ida ken ni Suset. Ah, kasta kadi? Magustuak ti ugali ni Suset a gayyem ni Dennis. Nasingpet ken nadayaw nga ubing. Diak met damdamagen. Diak magustuan ti panagsungsungbat ti yaya ni Dennis. Ha? Napanka idiay balay da Dennis? Nagsabatkami idiay tiendaan. Dinamagko no sigud a nalaing ni Dennis. Dinamagna ketdin no apay a kayatko a maammuan. Nasingpet ti yaya ni Dennis. Amangan no adda la naisawangmo a madi. Isu a saan a nasayaat ti sungbatna a kunam. Diak man ammo iti daydiay a yaya ni Dennis. Kasla nadagsen ti darak kenkuana. Iti ania a gapu? Naminduaak a napan idiay balayda, ngem awan met ti nakitak a madi nga aramidna. Ammok payen, apay a saan a nasayaat ti pannakisaona kaniak. Asino kadi diay kunana a kaadalam? Bassit nga adda kammiding iti timidna. Blonde ti buokna a dina met bagay, ta nangisit met ngarud. Amangan no ni Cathy, Yaya. Apay kadi? Dinamagna ngamin no nalaingka kano. Idi dinamagko no asino, kunana a saan kano a nasken a maammuak ti kinasiasinona. Ha? Ne. Apay a dayta pay ti dinamagna? Ania kadi ti panggepna? Adda atapko. Amangan no nalalaingka ngem isu, ket dina maaklon. Wenno amangan no atapenna a nag-cheat ka. Nalabit a nasakit ti nakemna idi nangato ti naalak idi exam-mi. Idinto ta isu, nababa ti naalana. Maawatakon. No saan nga apal, panagduadua ti adda iti panunotna. Apay a kastoy dagiti bagko? Ti lamisita ken ti aparador, madlaw a nakusokuso. Maria, umayka man ditoy! Darasem! Apay kadi, madam? Ay, adda kadi uram? Ania nga uram? Ania ti inaramidmo iti siledmi? Ne, diak pay nagdalus dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pay ngarud a rimmuar. Ha? Ania ti binirokna? Ta apay a kasla nagkalkal iti siledmi? Ay, diak ammo a, madam. Kasla makapungtot met a rimmuar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napananyo a nakasapsapa? Napanak iti ayan da Mama. Ne, dina kadi ammo ti napananyo? Diyo kadi imbaga ken ni sir? Imbag ta simmangpetkan. Ania kadi ti binirokmo ta nagkalkalka iti siledta? Agsaritata man iti nalapat. Kitaem daytoy libreta. Ne, apay kadi? Namin-adu a nag-withdraw ka iti kuarta. Ha? Kua? Insugalmo kadi ti kuartata? Ay, inggatangko kadagiti inus-usartayo iti kusina ken Dimo ipambar dagiti inusartayo iti kusina, ta ammok no mano ti mausartayo iti makabulan. Apay nga awan nabati iti bangko, ha? Nangipanam iti kuarta? Saanka kadin nga agung-unget? Ngimmina ngamin amin a gagatangen. Dika kadin agung-unget. Inggatangko kadagiti inus-usartayo iti kusina ken aminen. Dimo ipambar dagiti inusartayo ditoy balay, ta ammok no mano ti mausartayo iti makabulan. Apay nga awanen ti nabati a kuarta iti bangko? Nangipanam iti kuarta? Ngimmina ngamin amin a gagatangen. Sinalbag ketdi. Impiarko kenka ti kuarta. Ti kunak ket iduldulinmo. Saan met gayam ta insugalmo. Saanko met nga insugal amin a. Saan met ngarud a makan ti kuarta tapno ibagak a kinnanmo. Insugalmo. Saanen a maulit. Ha! Talaga a saanen a maulit, ta dikan ikkan iti kuarta. Nalidayka met, Barok. Adda kadi parikut? Agpayso ti atapyo, Papa. Awanen ti karga ti bangkomi. Insugal amin ni Soledad. Ania? Oh, masdaawkami ngamin. Ta apay nga umay umut-utang ken ni nanangyo? Saankon nga ipaiggem kenkuana ti sueldok, Papa. Dayta ti rumbeng. Sayang no isugalna manen. Nasakit ti nakemko iti inaramidna, Papa. Ninamnamak nga adda urnongmi. Sabali met gayam ti nangipananna, ta iti met sugalan. Manipud ita, saanmon nga ikkan tapno awan pagsugalna. Wen, Papa. Siakon ti ag-grocery, ken ni Yaya Maria ti makitienda. Rumbeng laeng, tapno agnakem ti asawam. Yaya, sika ti mapan ag-grocery. Ha? Siak, sir? Saanko a kadua ni Madam? Saanen. Gatangem amin a masapsapultayo iti makabulan. Sige, sir. Saanmo a liplipatan ti resibo. Kitaek man ti magastotayo iti makabulan. Ha? Ne, apay kadi, sir? Ita man pay. Basta tungpalem ti imbagak. Saanmo nga it-ited ti kuarta a paggatangmo ken ni Soledad. Sika ti mapan ag-grocery, ken makitienda. Naawatam? Matungpal, sir. Ita kadin ti ipapanko? Nakapelleska met, Yaya. Papanam kadi? Ha? Kua, kuna ni sir nga adda kano papanak. Mapanak pay kano idiay ayanna. Addan sa pangibaonanna kaniak, madam. Kasta kadi. Mapanka kadi iti opisinana? Ha? Siguro, madam. Ne, saankan sa met a sigurado iti ibagbagam? Kunam a mapanka iti ayanna. Ita, dimo ammo no papanam? Kastoy nay, madam. Saan nga idiay uneg ti opisina. Idiay ruar. Ay, urayennak siguro idiay ruar. Saan nga idiay uneg, ma'am. Apay a saan a siak ti imbagana a mapan iti ayanna? Apay a sika? Ay, diak ammo a, madam. Ay, damagenyonto a ni sir no apay. Inka ngaruden, tapno makaawidka a dagus. Saanka nga agbaybayag. Ay, matungpal, madam. Sige, innakon. Hello, sir. Adda ibagak. Ania dayta, Yaya? Idi ngamin agrubbuatak a mapan iti grocery, dinamag ni madam no papanak. Saanko nga imbaga a mapanak iti grocery. Ta amangan no ibagana nga isun ti mapan ket alaenna ti kuarta. Ania ngarud ti imbagam? Imbagak nga adda pangibaonam kaniak. Ngem agkitata pay iti ruar ti opisinam, sir. Nasayaat ta ammom ti inaramidmo. Saan a rumbeng nga agiggem iti kuarta ni Soledad. Ta amangan no mapanna manen isugal. Ay, isu kadi a siakon ti nangtedanyo iti kuarta, sir? Wen, Yaya. Insugalna ngamin amin a kuartami iti bangko. Ania? Kasta kadi, sir? Ay, unayen! Saan pay a nagsueldo ni Gary, Mama. Umutangak koma pay iti kuartayo. Awan ti isu aminmin idiay balay. Saanmo a pagdanagan ti usarenyo iti kusina. No makita ti asawam nga awan dagita, isu ti makaammo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Mama? Ammomi a nagsueldon. Ngem dinan ited kenka ti kuarta, ta isugalmo met. Diaskika ketdi. Dika ket mabain iti asawam. Imbagana kadakayo ti maipapan iti dayta a banag? Asino koma ti pangibagaanna? Iti kadi sabali? Agyamanka ta dinaka kinabil. No sabali laeng, amangan no timmayab dayta pustisom. Oy, immayka metten ditoy pagadalan, Dennis. Mayat kadin ti riknam? Wen, Suset. Saanen a modular ti panagadalko. Ta kababain met. Maysa laengen a semestre. Malpastayon. Ay, naikarkarigatantayo met laengen iti mano a tawen. Inton makaturpostayo, kasla napunasto a ling-et ti bannogtayo iti pagadalan. Nangruna iti panag-interntayo. Diay kunada ngaruden, rigat pay nga umuna, sakbay ti balligi. Agpayso ta kunam, no awan ti rigat, awan met ti balligi. Ammom, idi damo, kasla nagbayagko nga urayen ti panagturpostayo. Apay met a nakunam dayta? Gapu ta mabayag ti kinadoktor. Ita, kasla imposible a dandanin ti panagturpostayo. Ha? Nag-grocery ka, Maria? Para maysa a bulan sa metten dagiti ginatgatangmo. Ay, dayta ti bilin ni sir, madam. Nagpagatang pay a iti inkargak iti ref. Ayan ngarud ti nabati a kuarta? Ay, insublik amin a baria, madam. Dayta ngamin ti bilin ni sir. Ania? Sika talagan ti piarenna nga aggatang kadagiti masapsapul ditoy balay? Saanko ngamin nga isugal, madam. Ania? Ulitem man ti imbagam? Ay, sorry, madam. Ay, ania't naibagakon? Ay na, nailaw-anko laeng, madam. Saanko a magustuan ti tonada ti panagsarsaritam, sika, Maria. Ay, sorry manen, madam. Ay, ditakayon a, ta mapanak pay agdalus idiay ruar. Saanak pay ngamin a nakadalus itay. Isu a mapanak pay, madam. Ay, pagmaymaysaanda ketdin. Saan a mabalin ti kastoy. Papananyo kadi a dua? Mayat met ti kukuyoganyo. Mapankami diay library. Umayka kadi met? Saanen ta adda ur-urayek. Diay kalaingan iti klasetayo. Kasta kadi? O sige ngarud. Mapanmin aramiden ti assignment-tayo idiay library. Adda kadi assignment-tayo? Ania a subject? Nalipatam kadin ti assignment-tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak met nga agpayson. Ay, umayak met ngarud, ta aramidek met. Narigaten no nababa ti grado. Wen a, kasano ngay nga ag-summa cum laude-ka no nababa ti gradom? Masdaawkanto no maysaak a makaawat iti pammadayaw inton agturpostayo. Isu a dinak isem-iseman. Congratulations, gayyem. Ita pay laeng, kablaawankan. Makakatawaak ken ni Kathy. Nalaing ti panagkitana iti bagina. Bay-am laeng. Agar-arapaap diay tao. Pagustuam ti gayyemmo. Kasano koma a magun-odna ti pammadayaw ket nababa met ti maalana no adda eksamentayo? Daydiay ti kunada a pammadayaw iti arapaap. Kasano koma met daydiay? Makaawat iti pammadayaw babaen iti imahinasion. Kasano met? Mabalin aya met? Mabalin ken ni Kathy. Nagsueldokan, saan kadi? Wen, nagsueldoakon. Pinag-grocery ken pinaggatang iti masapsapul iti kusina. Ken imbangkok ti nabati. Apay a dimo inted kaniak, ta siak koma ti nangideposito? Mano a tawen a sika ti nangnangtedak iti sueldok. Ita, siak metten ti makaammo. Kasano ngay no adda met kayatko a gatangen? Ibagam kaniak, ta gatangek. Awan met siguron ti reklamom. Dinak kadin ikkan iti kuarta? Diak kayat nga isugalmo ti nagbambannogak. No kayatmo ti agsugal, bukodmo a sapul ti isugalmo. Nalabeska met no dinak man la ikkan iti kuarta. Mapabasolnak kadi? Sinayangmo ti urnongta. Inyibusmo iti sugal. Apay a kasta ti langam? Ania ti parikut? Ad-adda ketdin a talken ni Gary ti katulong, ngem siak nga asawana. Mapabasolmo kadi ti asawam? Amkenna nga isugalmo ti kuarta. Imbagak met a saanakon nga agsugal, Mama. Ipakitam nga agbalbaliwka tapno agsubli ti panagtalek ti asawam kenka. Ania ngarud ti aramidek? Agaramidka iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamiliam. Saan a kas iti sigud a kanayonka a rummuar a mapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kuartana. Maikawaak nga awan a pulos iggemko a kuarta, Mama. Agsipud ta kuarta a kanayon ti iggemmo no inka makisugal. Isu a lipatemon ti kuarta ken ti sugal. Mabalin kadi met a lipaten ti kuarta? Ket isu ti kapatgan iti biag, Mama. Rabiin, barok, inka maturogen. Dakes iti salun-atmo ti panagpuyat. Masapul a nangato ti maalak iti sumaruno nga eksamenmi. Para kaniak, an-anuem ti nangato a pammadayaw no maidalitka met. Yaya, madlawko, ket napateg kenka ti salun-atko, ngem ti pammadayaw a magun-odko. Napatpateg ti salun-at ngem pammadayaw. Uray ikkandaka iti pammadayaw, no naidalitkanto, awanto ti serbina. Sige, yaya. Tungpalenka. Maturogak, tapno dika unay madanagan. Wen a, nakunakon, kapapatgan ti salun-at, isu nga aywanan. Kasanon? no saanen a siak ti makaala iti pammadayaw? Adun ti nagballigi nga awan nagun-odda a pammadayaw. Ngem adu met ti nakagun-od iti pammadayaw, ngem awandan ditoy a biag. Makarikna ni Soledad iti pannakaikawa, gapu ta saanen nga ikkan ni lakayna iti kuarta. Bay-am a sagabaenna ti madi nga aramidna. Sinayangna ti urnongda. Saan kadi a nalabes no dusaen? Kasano nga agbaliw no sumukoka a dagus? Ballaaganka. Saanmo nga ikkan iti kuarta tapno agbaliw, tapno malipatanna ti agsugal. Dandanik ikkan itay, ngem napanunotko a mapanna manen isugal. No inikkam, kasla imbaonmon a mapan manen agsugal. Laglagipem, dakkel ti impaabakna. Urnongda nga agassawa. Ala, saanko nga ik-ikkan. Maasianak la ngamin no makitak a nakakaasi ti langana. Ad-adda a maigumon iti sugal no ikkam iti kuarta. Bay-am dita, ta awan met ti dakes a mapasamak kenkuana nga uray awan kuartana. Naturog kadi ni Dennis? Wen, madam. Apay kadi, adda kadi ibagam kenkuana? Nangngegko ti saritaanyo itay. Apay a kasdiay ti imbagam? Ania kadi ti imbagak a saanmo a nagustuan, madam? Ti imbagam nga awan serbi ti pammadayaw. Madam, saan kadi a napateg kenka ti salun-at ti anakmo? Apay koma a saan a napateg? Siak ti inana. Yayaka laeng. Yayaak nga agpayso. Isu a kitkitaek ti pagsayaatanna. Saan ket a ti pagdaksanna. Pagdaksanna kadi ti pagayatak a makagun-od iti pammadayaw? Tapno pakaidayawam, madam, nga uray maidalit ni Dennis? Bastoska a katulong! Kayatmo kadi ta papanawenka? Pagdaksan kadi ni Dennis ti pagayatak a makagun-od iti pammadayaw? Tapno pakaidayawam, madam, nga uray maidalit ni Dennis? Na, bastoska a katulong! Kayatmo kadi ta papanawenka? Okay laeng, madam. Basta aywanam a naimbag ti anakmo. Katulongka laeng. Ammok ti pagsayaatan ti anakko. Ammom kadi, madam, diak kayat nga agpuyat ni Dennis. Ta amangan no agulaw manen. Napateg kaniak ti salun-atna. Ha! Agimpakekan. Pumanawkan inton bigat! Yaya, apay dagita gargaretmo? Bastos dayta a katulong. Pagawidekon, ta adu met dita ti maala a kasukatna. Saan a mabalin, Mama. Awan ti makaartap ken ni Yaya Maria. Ha! Dimo kuna nga artapannak dayta a katulong, iho? Mama, agdumakayo iti pagrebbengan ken posision ditoy balay. Sika ti inak, ket isu met ti yayak. Ket isakitmo dayta a yaya? Diak isakit, ngem diak kayat a pumanaw. Ania ti makagapu? Apay a dimo kayat a pumanaw? Mama, nagbalinen a paset ti biagko. Dinak pulos binaybay-an. Nariknak ti panangipategna kaniak. Apay, asino ti kasuronmo? Bastos daydiay a katulong. Papanawek koma, ngem insakit ketdi ni Dennis. Apay koma a papanawem ti nasingpet a katulong? Uray siak, diak met umannugot a papanawem ni Yaya. Apay kadi a pagmaymaysaandak? Ibagam man no ania ti basolna. Apay a papanawem? Bastos ngarud! Dinak ammo a respetuen, ket siak ti amona. Ibagam man no kasano a binastosnaka a kunam. Sugsugsuganna ni Dennis a saanen nga agrepaso. Awan kano't serbi ti pammadayaw. Ha? Panawanka man laengen. Mapanak laengen iti ayanda, Mama. Ita, ta awan ni Soledad. Kayatka a makasarita, Yaya. Ania kadi ti napasamak? Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis idi rabii, imbaonko a maturog ta rabiin, Ngamin, diak kayat nga agpuyat, sir. Dayta kadi laeng? Imbaga ni Dennis nga amangan no nababa ti maalana iti eksamenda. Amangan kano no awan magun-odna a pammadayaw. Ket? Imbagak a napatpateg ti salun-atna, ngem ti aniaman a pammadayaw, sir. Isu a napan metten naturog. Ania ti pakainaigan ni Soledad iti napasamak? Apay a nakapungtot? Nangngegna ngamin ti imbagak, sir. Immay ket dinamagna no apay kano nga imbagak ti kasdiay. Ania met ti insungbatmo? Imbagak a napatpateg ti salun-at ni Dennis, ta maiparit ngarud ti agpuyat kenkuana. Isu a daydiay, nagpungtot ni Madam. Itay bigatka pay nga immay ditoy balay. Apay a dika pay la agawid? Diyo kadi kayat nga agyanak pay ditoy balay, Mama? Ne, nagapakayo kadi iti asawam? Ita man pay. Pagmaymaysaanda ketdin idiay balay. Napatpateg daydiay a katulong ngem siak. Imposible dayta. Adda la siguro saanyo a nagkinnaawatan nga agassawa. Idi papanawek ni Maria, inggawidda. Idi siak ti pimmanaw ta immayak ditoy, didak pulos inggawid. Nambaram koma a mangpapanaw iti yaya ni Dennis manipud ubing. Dimmakkel ngamin ti ulona, Mama. Nagtubo payen ti sarana. Kasla imposible nga agbalbaliw ni Maria. Am-ammok ni Maria. Pati kadi dakayo, ket daydiay a yaya ti ayunanyo? Saan met nga iti kasta. Ngem adda la siguro saanyo a nagkinnaawatan. Ania kadi ti nagpasugnodan ni Soledad, Barok? Diak man ammo kenkuana, Papa. Saanmi nga impalubos a papanawenna ni Yaya Maria. Daydiay laeng met, Papa. Unay la ketdin ni Soledad. Kasla ubing nga agpampanunot. No kayatna ti agyan ditoy balayyo, bay-antayo pay, Papa. Saanko met a pinapanaw. Agawid no kayatna. Ammona met ti dalan nga agsubli. Wen, makaamiristo met la siguro. Nasayaat met no makaamiris, Papa. Ngem no papanawenna ti nabayagen a katulongmi, diak ipalubos. Ken saan a kayat ni Dennis a pumanaw ti yayana. Napankayon sa met idiay balay, Papa? Wen, agrubrubbuat dagiti agama itay napanak. Didak kadi dinamag? Saan met. Dinamagko no apay a pimmanawka. Ket kuna met ni Gary a dinaka kano met pinapanaw. Saanak nga agawid, agingga a dinak umay sukonen. Kasano no dinaka umay sukonen? Saanka kadin nga agawid? Saan, Papa. Ditoyakon balay nga agnaed. No dimo kayat ti agawid, tulongam ngarud ni Mamam iti trabaho ditoy balay. Agluto, agtalus, ken aglaba. Ania? Umadani manen ti midterm exam tayo. Ita pay laeng, rugiakon ti agrepaso. Masapul a siak ti kangatoan ti maala iti test. Kanayonak met nga agrepaso. Ngem saanko latta a maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing a talaga. Nairana laeng met nga iti kallabes ket bassit ti naalak. Ngem ikarik, daytoy sumaruno, siakton ti kangatoan. Isaganam ngarud tay blowout mo, a. Ilibrenakami idiay kantin. Kasla diay ar-aramiden ni Dennis no agtap iti test wenno quiz. Dayta la gayam, chicken feed laeng dagita. Talaga met, a. Ngem, apay nga awan pay laeng ni Dennis? Apay kadi a no awan ni Dennis ket napalalo a danagmo? Dagiti kallabes nga awanka pay, adda diay kellaat nga agabsent uray madama ti test. Ta apay? Itarayda idiay ospital. Ta daydiay ngamin sakitna. Ay, kaasi man. Barok, dika kadi pay mapan idiay pagadalan? Mapanakon, Yaya. Insaparko laeng ti nag-advance review. Adda ngamin report mi idiay school. Ania kadi ti kayatmo nga isaganak a meriendamto? Saanen, Yaya. Manganakto laengen idiay kantin ti pagadalan. Kasta kadi, barok? Ngem liklikam dagiti maiparit a kanem, laglagipem koma dayta. Danagmo la ketdin aya, Yaya. Tandaanak amin nga iparitmo. Ay, saan a siak ti mangiparit. Ti doktormo, isu a masapul nga agtungpalka. Wen, Yaya, agtungpalak. Kunak no saanka manen nga umay? Nag-advance review-ak ngamin para iti maangay a report-tayo. Ha? Ita kadin diay panag-report-tayo? Wen met. Imbaga ni Sir idi last meeting. Sigurado a sika ngarud manen ti nakasagana nga ag-report. Ay, nalipatak dayta a report. Saanak a nag-review. Saanak a nakasagana. Ni man ngaruden Dennis a ti kasla professor idiay sango. Isaganata met ti questions-na. Isaganakon ti adu a narigat a questions-ko. Sige. Inton masungbatak ti saludsodyo, agsaludsodak met kadakayo. Delikado ngarud no kasta. Amangan no mangtedka met iti question a diak masungbatan. Apay a kanayonmo a kitaen dayta cellphone-mo, Soledad? Pidutem sa inton kuan, idissom. Kitkitaek ngarud no adda text ni Gary. Talaga nga awan, Mama. Awagam a, wenno sika ti mang-text kenkuana. Awan met ngarud load-ko. Sa maysa, apay a siak ti umuna nga ag-text kenkuana? Nangal-allaanna iti suertena. Apay a sika pay ti napan nakkel, ket sika la ngaruden ti nakabasol. Nagsorry-ak metten kenkuana. Mabalin a nagsorry-ka. Ngem ti sakit ti nakem nga impaaymo kenkuana, saan a maagasan iti panagsorry laeng. Dakkel ngamin a kuarta ti impukawmo gapu iti bisiom. Kastoy gayam ti madi nga itden ti madi a bisio. Ita kadi laeng a mapanunotmo dayta, ket bakbaketankan. Ammom koma dayta no nanakemka. Awan met ni Soledad, napananna kadi? Napan siguro nag-load. Dimmawat iti pag-load-na, ta nabayag kano a saan a naloadan ti cellphone-na. Saan ngata nga idiay madiongan manen ti napananna? Makaammon a no idiay madiongan manen ti nangipananna iti intedko a bassit a kuarta. No itay pay a pimmanaw a napan nag-load, adda koman. Malaksid no nakitungtungtong pay dita. Ay, saan laeng nga agkammali a mapan iti madiongan. Sayang laeng diay intedko a pag-load-na koma. Maammuakto laeng a madiongan ti nagturonganna. Pagsasaoak a talaga. Isu nga inikkak ta kunana nga awaganna ni Gary. Kayatko koma nga urnosenda ti linnangenda. Kablaawanka, Dennis. Good performance ka, kuna ni Sir. Nalipatakto met ngamin dayta a report. Maysaak koma met a timmakder a nag-report. Masiguradok a nangato ti gradom ken ni Sir, Dennis. Sika kano ti kamayatan iti report-na. Nasungbatam pay amin a saludsodda kenka. Ket sapay koma, ta inton madanon ti panagturpostayo, ket nasalun-atak pay. Kasano kadi ti panagriknam ita? Madi kadi manen? Saan met. Ngem saantay nga ammo dagiti mapasamak iti masungat. Sabagay, saantay a tengngel dagiti pasamak. Ngem agtalektayo koma iti kaasi ti Apo. Nalidayka met a simmangpet, Papa. Saanko a sinukon ni Mamam idiay balay da Lolom, ta bareng agbaliw. Nadamagko a napan kano manen idiay madiongan idi kalman. Inikkam kadi iti pagsugalna? Saan. Diak ammo no nangalaanna iti insugalna. Inikkanda ngata. Mapanakto agpasiar idiay ayan da Lolo, kalpasan ti klasek. Ania ti aramidem idiay, iho? Innak la agpasiar, Papa. Saanmo a sukonen ti inam. Bay-am nga agyan idiay, ta bareng agnakem. Dimmawatka, kunam, iti pag-load-mo. Ngem sabali ti napanam ta napanka a kimmationg. Kunak ngamin no umadu ti kuartak. Ngem ad-adda met a naabak, Mama. Ay, talaga nga awan manaknakemmo. Naigumonkan iti sugal. Ay, bimmabaianka a mannugal. Kunak a no saan a maabak. Ay, dika nagrason pay. Uray siak nga inam, lokoam. Ay, sinalbagka ketdi. Mano met laeng daydiay? Ay, saanka a dumawdawat kaniak iti kuarta, ta talaga a dikanton ikkan. Agyamanak, ta umaynak met la sukonenen, iho. Sukonen? Immayak, ta ipakaammok kenka a nagunget ni Papa, ta apay kano a napanka manen nakisugal. Ha? Kasano nga ammona a napanak nakisugal? Napanak laeng nagbuya. Saanak a nakisugal. Saan a kasta ti nakadanon ken ni Papa. Nakimadiongka, ket naabakka kano. Asino ti salawasaw a nangidanon dayta ken ni Papam? Saankon a dinamag. Apay ngamin a napanka manen nakisugal? Kunak man la no umaynak sukonen. Ngem saan met gayam, ta madi a damag ti insangbaymo. Mama, saankon a dinamag no asino ti nangidanon ken ni Papa. Apay ngamin a napanka manen nakisugal? Kunak man no umaynak sukonen. Saan met, ta madi a damag ti insangbaymo. Mama, ikagkagumaak ti agballigi para iti nasayaat a masakbayan. Ngem, sika, sabali ti ikagkagumaam. Dandanika kadi met laengen agturpos, iho? No ipalubos ti Apo, Mama. Sapay koma, ta awan tubeng iti panagturposko. Oh, addanto met laengen anakko a doktor. Mama, sardenganyo koman ti agsugal. Nakasaom kadi ni Mamam, Barok? Wen aya. Namnamaenna a mapanko sukonen. Apay a dimo sinukon? Imbaga ni Papa nga awan nangpapanaw kenkuana. Isu a makaammo metten nga agawid no kayatna. Ay, kasanon no agur-uray iti mapan mangsukon kenkuana? Saan met a kayat ni Papa a mapan sukonen. Ay, nasakit ngamin ti nakem ni Papam. Ta pimmanaw a dida met pinapanaw. Bareng a no agkappiadanto met laeng. Awan papananna no di kasta, Barok. Bassit met a banag ti saanda a nagkinnaawatan. Dakkel kano a kantidad ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no bassit laeng. Ta kasta ngamin ti imbaga ni Mamam, Barok. Dimo kadi pay malagip ti agawid, ket umadanin ti panagturpos ni Dennis? Dinak ngata umay sukonen ni Gary, Papa. Saanmo a namnamaen. Saanka koma a makipinnatangken, ta sika ti ayan ti biddut. Sika kadi ti nangibaga a napanak manen nakisugal, Papa? Nakitam kadi a napanak idiay balayyo? Adu ti tao a mabalin a makaidanon iti asawam. Asino ngata daydiay a siping ti dilana? Ammom met ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ket tapno awan idanonda iti asawam, saanka nga agar-aramid iti maikaniwas. Nagadu ngamin ti tao a mannakibiang. Saan a maliklikan ti kunam a mannakibiang. Isu a kasayaatan ti lumiklik. No ammom a dakes, saanmon nga aramiden. Sika manen ti mapan ag-grocery ken makitienda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo kadi kayat nga agawiden ni Madam ditoy? Adda kenkuana dayta. Saanko met a pinapanaw. Ay, amangan no ur-urayennakayo a mangsukon kenkuana. No siak ti nakabasol, nabayag dayta agpatnag a diak mapan sukonen. Ngem isu met ti nagkammali. Ngem, di met la agawiden, sir. No sukonek, amangan no agpannakkel. Ket saanna a marikna a kagurak ti panagsugsugalna. Ay, adda ngarud kadakayo a mangurnos iti amin, sir. Ay, ammoyo, panagriknak ket Siak sa ti makagapu no apay a pimmanaw. Ngem saan a naingkalintegan ti panangpapanawna kenka nga awan met basolmo. Ay, saanko met siguro a pakabasolan ti panangiyalikakak iti salun-at ni Sir Dennis. Saan kadi, sir? Husto laeng ti inaramidmo, Yaya Maria. Apay a diak napanunot a dagus? Adda gayam singsing iti ramayko. Ti wedding ringmi ken ni Gary. Innak isalda tapno adda pagpuonak. No mangabakak, innakto met la tubosen. Mayat ti napanunotko. Mapanak iti pawnshop. Innak isalda ti singsingko. Dinak nakita ni Soledad nga adda ditoy kalsada. Nakitak a naggapu dita pawnshop iti asideg. Ay, innak agdamag idiay pawnshop no ania ti inaramidna idiay. Sinalbag, insaldana ti wedding ringmi. Tubosek ti singsing. Saanko nga urayen ti taningna. Ay, awagak ni Mama, ta alaenna ti resibo ken ni Soledad. Hello, Mama. Mabalin kadi nga umaykayo ditoy balay? Apay kadi? Adda kadi parikut, barok? Saan a mabalin a pagsaritaantayo iti cellphone, Mama. Umaykayo koma ditoy balay. Parikut kadi dayta? Ala, ditoyto balay ti pagsaritaantayo. Ala ngarud, umayak dita. Apay, awan kadi trabahom ita? Impierko pay laeng ti opisina iti assistantko, Mama. Urayenkayo. Ay, sige. Agrubbuatak, ta umayak. Agyamanak, Mama. Papanam ta agrubrubbuatka? Immawag ni Gary. Adda kano importante a pagsaritaanmi. Ania ngay dayta? Maammoak no agsaritakami. Isu ngarud a mapanak idiay balayda. Kasla adda sabali nga agparparikna kaniak. Ania ngay dayta nga agparparikna kenka? Diak maawatan ti riknak. Kasla adda pakadanagak a diak ammo. Amangan no puyatmo la dayta. Ay, inka ket maturogen. Puyatko ngata nga agpayso daytoy. Kasla saan met ti kunak. Inka ket aginanan, nasaysayaat no aginanaka. Imbag ta nakasangpetkayon, Mama. Importante ti pagsaritaantayo. Ania kadi dayta, anak? Nakitak a naggapu ni Soledad iti pawnshop. Napanko dinamag iti empleado idiay no ania ti inaramidna. Ket insaldana ti wedding ringmi. Ania? Ne, apay nga insaldana ti wedding ringyo? Awan siguro ti pagsugalna, Mama. Isu nga insaldana ti wedding ringna. Ay, sayang ti singsing no saan a matubos. Talaga a sayang daydiay. Mama, saan a napateg kenkuana ti insagutko a singsing. Innak kitaen ti resibo, ta sigurado nga adda iti bagna. Ket siakon ti mangtubos. Adda kadin ti anakmo? Talaga, kurang ti panagpampanunotna. Ania kadi ti inaramidna? Agasem ta nakita ni Gary a naggapu idiay pawnshop. Napan nagdamag ni Gary no ania ti inaramidna idiay. Insaldana gayam ti wedding ringna. Ania? Ay, unay la ketdin. Isu gayam nga awan manen ditoy balay. Ania a klase ti panagpampanunot nga adda kenkuana? Nakullaapan a talaga ti utekna. Dina ammo ti ar-aramidenna gapu iti bisiona. Kastansa ti tao nga adda bisiona. Dinan makita ti pagsayaatanna. Kasaritam iti nalapat no sumangpet. Ania kadi ti bagna idi kalman aya? Diak nakita no ania ti bagna. Inka kitaen iti siledna. Amangan no adda idiay. Oh, adtoy ti resibo iti panangisaldana iti singsingna. Alaek ta innak tubosen, kababain ken ni Gary. Ania ngata ti aramidenta iti anakta? Kasano a maikkatna ti bisiona? Saan a sinukon ni Gary tapno awan pagsugalna. Ngem insaldana ket ngarud ti napateg a banag. Dayta ket insulto iti biang ni Gary. Agparang a saan a napateg ti singsing kenkuana. Isu ngarud a siakon ti mangtubos ta nakababain ken ni Gary. Unay ket ngaminen ti anakta. Talaga a saanna pay a maliklikan ti panagsugalna. Dandanitayon agturpos. Wen, ket sikanton ni Doktora Suset. Ket siakto metten ni Doktora Cathy. Ket ni Dennis, Doktor Dennis met. Naunday ti panaguraytayo iti panagturpostayo. Ita, madanonen. Iti ungto ti naunday a panaganus, dumteng ti balligi. Wen nga agpayso, nagan-anustayo iti mano a tawen. Ita, apitentayon ti balligi. Ket dayta a balligi, isu ti pagsammakedantayo iti masakbayan. Mapanakto idiay abroad, idiayak nga agtrabaho. Saanmo kadi a kayat ditoy pagiliantayo? Bassit ti sapul ditoy. Imbag idiay abroad, ta dakkel ti sapul. Kasano ngay, Barok? Agturposka. Ngem di pay nagawid ni Mamam. Ay, wen ngarud, yaya. Ammona met. No saan a sumangpet, addakayo met ken ni Papa. Ngem rumbeng nga adda koma ni Mamam. Saan kadi? Wen koma, yaya. Ngem saan a kayat ni Papa a sukonen. Sumangpet kano no kayatna. Naragsakka kadi no adda ni Mamam? Koma a, tapno naragsaktayo amin iti panagturposko. Rumbeng laeng, Barok. Ninamnama ni Mamam nga adda pammadayaw a magun-odmo iti panagturposmo. Saanda nga imbaga idiay pagadalan no adda awardmi. Ta sorpresa kano. Mabalin kadi nga isagutmo iti anakmo nga aggraduar iti kinadoktor ti panagbalbaliwmo? Ha? Maysanton a doktor ti anakko, Papa? Sigurado nga ibainnaka gapu iti kinamannugalmo. Kasta ngata, Papa? Masiguradok dayta. Agballigi ti anakmo, ngem sika nga inana, dimo pay la naisardeng ti bisiom. Kayatko met ti umatendar iti graduation ti anakko, Papa. Ngem didak met binagaan. Makumikom daydiay. Saanka koman nga agpaimportante. Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, Papa. Amangan no agunget ni Gary gapu iti inaramidko a panangisalda iti wedding ringmi. Agkiddawka iti pammakawan. Sika ti nakabasol. Isu a sika ti agpakumbaba. Apay nga immayka ditoy balayda, Papa? Sika a katulong? Madam, saanda nga ammo nga immayak. Nasao ngamin ni Sir Dennis a naragsak kano no addaka iti graduation-na. Ha? Agpayso nga imbagana dayta kenka? Wen, madam. Isu nga agawidkayo koman. Kasano no agunget ni Gary? Ti kunana, dinaka kano met pinapanaw. Nalawa kano ti ruangan a serkam no agsublika. Isu nga agawidkan a, madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen, madam. Numan agunget ni sir, agkiddawka iti pammakawan. Ket sigurado, awatennaka. Nagsingpet ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalanda. Wen, madam. Ala, umunaak ngaruden. Mangisaganaak ngamin para iti graduation-na. Kablaawanka, Doktor Dennis. Maysaka a summa cum laude. Kablaawanka, iho. Dinak pinaay. Ti isagutko kenka, ket ti panagbalbaliwko. Ikarik, agbaliwakon tapno maibagayak nga ina ti maysanton a doktor. No agpayso dayta nga imbagam, ti pamiliatayon ti kararagsakan. Maaramidmo kadi, Soledad? Ikarik, Gary, ket pakawanennak koma. Saanen a maulit ti madi nga aramidko. Ikkatekon ti bisiok, ta kababain met iti anakta. Kablaawanka, Sir Dennis. Agyamanak unay kadakayo. Kumpletotayo ita nga aldaw. Aldaw ti panagballigik. Agpapicturetayo man ngarud amin. Pagbaetantayo ni Dennis.